Nyob kaj nyob zoo kwv tij neej tsa phooj ywg haiv Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv nyob Nyab Laj teb thaj tsam Muam Theeb. Kuv lub npe hu Koob Fwm Yaj. Kuv yug xyoo 1989. Kuv yuav ua tsaug, yuav muaj ib nqe lus ua tsaug rau ib tsoom thawj coj, cov coj zoo rau peb haiv Hmoob. Ntawm no kuv thov ua tsaug rau ib tsoom thawj coj uas coj kev ncaj ncees thiab coj kev zoo rau peb haiv Hmoob. Cov twb tag txoj sia mus lawm los kuv ua nej tsaug vim yuav muaj nej txoj sib hlub ua kwv tij nyob sib pab thiaj muaj peb hnub yam no, ua nej tsaug. Kuv tsis muaj dab tsi los paub thiaj txiaj ntsig. Kuv ua ib tug kwv tij Hmoob zoo li kuv lub peev xwm ua tau puag rau nej xwb. Yog nej tseem pab tau peb sab cev nqaij daim tawv thiab, thov nej los pab ntxiv thiab kom peb Hmoob txawj sib hlub. Kuv ua nej tsaug, kuv pe hawm fij hawm nej. Ua tsaug rau ib tsoom thawj coj uas coj kev ncaj ncees rau peb haiv Hmoob uas yuav pab Hmoob tam sim no, cov pab laus nkoos li ib co thawj coj lawm los thiab cov nyuam qhuav yug los yuav pab peb haiv Hmoob yav tom ntej los kuv ua nej tsaug, kuv pe hawm fij hawm nej, kuv muab nej saib tas kuv txoj sia. Saib rau nej lub sam xeeb tas kuv txoj sia, ua nej tsaug. Cov thawj coj tsis hais cov txawm yuav coj ib sab coj zoo tiam sis ib sab ho lauj Hmoob, ho rhuav Hmoob, ho khwv saum Hmoob dab qaum, los qhov koj ua tsis zoo ntawd, lub txim nej ua tsis zoo ntawd yog nej sau lawm xwb. Ho lo nej ua zoo tej txiaj ntsig, kuv nco nej tej txiaj ntsig, kuv fij hawm thiab pe hawm nej, ua nej tsaug. Leej twg yog ua zoo tiag tiag 100 ces nws tau nws qhov zoo tiag tiag 100. Ho twg ua zoo tiam sis ua zoo 50 xwb ces tau zoo 50. Qhov uas tsis zoo 50 ua phem ntawd lawm, qhov ntawd kuj yog koj, nej cov thawj coj nej rov qab tau sau lawm thiab vim tias yog nej hais. Ho nej qhov nej ua zoo tiag tiag, kuv yeej nco nej tej txiaj ntsig tiag tiag. Hmoob sawv daws yeej nco nej tej txiaj ntsig zoo, ua tsaug rau ib tsoom thawj coj ua zoo pub rau peb haiv Hmoob, thiab ua tsaug rau ib tsoom zoo niam zoo txiv zoo thawj coj sawv daws uas ua zoo rau peb haiv Hmoob, kuv ua nej tsaug. Tus fij hawm thiab pe hawm nej sawv daws, tus hlob hlob thiab tus yau yau los tib yam, poj niam thiab txiv neej los tib yam, kuv ua tsaug, kuv fij hawm pe hawm nej, thiab ua tsaug tshwj xeeb los ua tsaug zoo xeeb rau ntawm niam txiv huab tais ntuj. Pog Yeeb Yawg Paj uas nej tseem tau tseg peb noj nyob, txoj sia noj nyob txog niaj hnub nim no. Peb ua tib neeg nyob peb twb ua tsis tau zoo dab tsi pub rau koj kiag, koj tus niam txiv huab tais ntuj los yog tus tswv koj kiag. Peb tsis ua rau peb noj, khwv noj khwv haus ncig mus ncig los uas ncig rau ub rau no kom zoo saib rau koj saib xwb. Koj tseem muab txhua tsav txhua yam rau peb noj nyob, peb txoj sia noj nyob no thiab ua koj tsaug kawg nkaus. Peb Hmoob twb tsis paub ua yam twg los pauj koj txoj kev, koj tej txiaj ntsig, tseem ua tej txhaum los rov qab los ntxiv rau peb lub neej lawm thiab. Thov koj zam txim rau peb, ua koj tsaug txoj kev hlub peb niam txiv pog Yawg Paj ntawm lub keeb kav meej los yog txiv huab tais ntuj. Ces cov lus no nws tsis ruaj, kuv hais ib qho rau ib qho xwb. Niam txiv huab tais ntuj thiab niam txiv pog Yawg Paj thiab txiv Yawm Saub thiab tus tswv yog tib tug xwb los nws muaj nyias. Hmoob tsis muaj neej tsis muaj ib lo ruaj rau Hmoob ces thov nej zam lub txim rau kuv thiab nawb. Kuv twb xav hais kom yog ib lo xwb los vim tim tej laus lawv tsis txawj sib cav fwm peb thiaj poob lub koob lub npe lawm, peb thiaj hais tsis tau ib lo, thov nej zam lub txim rau kuv thiab. Kuv ua tsaug rau ib tsoom zoo thawj coj sawv daws. Kuv yog Hmoob, kuv yuav pab nej lub tswv yim txoj kev los pab Hmoob. Kuv yog Hmoob, kuv yuav thov kom Hmoob los sib pab rau lub npe Hmoob kom zoo. Kuv ua nej sawv daws tsaug, kuv fij hawm thiab pe hawm nej sawv daws. Kuv ua ib tsoom thawj coj sawv daws tsaug. Ua txoj kev txawm tias koj ib tug thawj coj koj hais tau peb lo zoo xwb los kuv ua tsaug rau koj peb lo zoo ntawd. Tab qhov no mas yog qhov piv txwv xwb, tej zaum ib tug thawj coj los tej zaum tshaj li ntawd. Tiam sis qhov yuam ces nyias tau yuam ces nyias lav nyias thiab. Kuv yuav tsis tau khoom ua tsaug rau nej txoj kev ua yuam, yog kuv ua tsaug rau txoj kev ua zoo xwb. Kuv fij hawm ib tsoom thawj coj txoj kev ua zoo, thiab kuv ua tsaug rau nej txoj kev ua zoo. Kuv fij hawm nej ua nej tsaug. Hmoob yuav tsum los koom ua zoo rau ib txoj kev xwb. Kuv fij hawm ib tsoom thawj coj ua zoo thiab ua nej sawv daws tsaug tag nrho. Tus hais ntau thiab tsawg hais txoj kev zoo los yog txiaj yog ntsis, kuv ua nej tsaug tag nrho. Ua tsaug tshwj xeeb nco qab ntsoov rau nruab siab thiab mus tsis tag tsis kawg yog Keeb Thawj Xeeb. Kuv ua tsaug, kuv fij hawm nej sawv daws. Kuv Hmoob ua tsaug nco qab ntsoov tsis tag tsis kawg, thiab Hmoob pe hawm nco qab ntsoov tsis tag tsis kawg. Keeb Thawj Xeeb, ua koj tsaug zoo siab uas niam txiv huab tais ntuj tau tso koj los pab peb, kuv zoo siab heev. Ua tsaug.